Hallelujah. Nan zate cungah pennak thluachuah thar tlung ṭhan ko seh. Nan zate Khrih min nan kui kan tlaih ṭhan hna. Alpha le Omega Pathian a sinak, Jehovah Jireh, Emmanuel Pathian a sinak Bawipa kan lakah ai phuang i kei zong ka van phak zarh he tuak ahcun thlakhat reng lo za sarih chung Pathian nih ngandam tein a ka chiah. Ka chung le zong thawng chin lang Bawipa nih a hruai hna. Hika ah ministry zong Pathian nih damnak a pek hna. Kan za tein damnak a kan pek caah Pathian min ka thangṭhat i cun ka hung phak tir te ah khan hi CMC nan pitpi cung te ah Pathian nih caan a ka pek i tuni a dongh ni bantuk zong Pathian nih caan a van ka pek ṭhan tikah sullam a nei ngaingai tiah keimah nih cun ka zumh. Bawipa zong nih sullam a neitermi si ko. Nikum zong kha ai khat bak ve mati hin caan kan rak hmang ve i hi tluk lawmmam i Pathian rianṭuantu hna dawt a thiam i Thiang Thlarau lawmhter ruah ah kut ka kaupi a awntu hika member nan dihlak nan si zongah hruaitu upa hna le upa dokdakmi pastor te nan dihlak cungah Bawipa tu thluachuah an pe chinchin ko hna seh. Cun hika ah Usang le Udawi te GMI ministry zong a lam kip in nan rak dirkamh nan dawt hringhran ti kha ka hmuh. Zeicah ti si ahcun ministry tampi hi Khrihfabu he khi a kalṭi kho lomi kan tam ngai in ka hmuh i sinatein ministry hi a thianghlimmi si. Pathian nih ai thihpimi Khrih nih nunnak a pek chihmi kha vawlei kaltak in a tlikpi cuahmahmi an si. Pinlei zong ka chim cang nate tuaite van nolh ka duhmi cu rian ṭha taktakmi an rak nei ko. Inn le lo ṭha taktakmi zong vei ai cawk kho tuk ding an si. Vawlei ah hin duh mama tein a hau suaisel tong lo tein thadam tein a um kho tuk an si nain an ton hnga dingmi an theih cia ko bu ah an chungtling te Bawipa rian an i hlin tikah orkeh hnu mai an dirkamh hna i atu hi Denmark ram chungah Khrihfabu tampi Pathian nih luhnak kha ka zaangfah i cu zong Pathian thawng le ministry thawng a si caah an cung zong kai lawm i hi bantuk i thinlung kaupi pumpak chungkhar lawng salo Khrihfabu bak nih nan rak dirkamh i thluachuah nan hal piak lengmang mi cungah kai lawm tuk ti zong kha van chim nawl ka duh fawn. Ministry zong Bawipa nih a ram kauhnak ding caah tartlung tiang in hmang chin lengmang ko hna seh. I nihin ni atu bantuk program chungah lamhlapi zong a rami nan um. Cun pinlei mah biakinn te hmanh pumh loin ka tu ah a hong i hmunkhat te ah Khrih i a ṭhatnak chimrel ti dingah sunparnak pek ti dingah lai biatak hrawm ti dingah a rami nan zate cung zong ah kai lawm tuk hringhran. I thawngṭha ruangah kan i tong ve i thawngṭha ruangah van i ṭhen ding zong cu khatlei ah cun a sunglawi tukmi ṭhiamṭhiam si ko. I tawn cio cio ah hin ti tiva a vai tawnmi an um, sipuai tuahnak ah ai tawnmi an um, bawlung chuihnak a vai tawnmi an um i zeitilah kan i tawn ning ai lo cio lo. Sinain Khrih thawngṭha ruang kan i tawnmi te hna hi zeitluk dah a sunglawi. Thaizing kong kan hngal lo nain Pathian a kan zaangfah a si ahcun tawn ṭhannak zong a kan zaangfah hrimhrim la timi zong kha ruahchannak ka nei. Kan sia kan pa Dr. Paul rawl uk te he zong kan i tawn khawhnak pakhat ah i Pathian thawng a si. Cun a pahnihnak ah hika Khrihfabu le dawtu hna nanmah thawng a si. Cu chungah cu muisam a langh khawhnak hnga GMI ministry kha Pathian a van hman ṭhan i kei cu a cia bak in nan thluachuahnak kha tampi ai hrawm vemi ka si. Le kusang nih a chimmi a tling dih ko a philhmi tu cu kum 50 le kum nga a tlinnak kha ti Pathian rian a ṭuannak kum 50 le kum nga a tlinnak kha si ve i faih lawng te rak si tak cu ti ka khin David thlan cu um ve hlah ko ti David thlan cu um ve hlah ko kei cu David ti khan ai bunh cia le Khrih ah khan ka thlan sarua tiah ka kai ruah mu e lung hi a hmui taktak lung hui a hmui taktak e Bawipa tu nih sunparnak co chin selaw tu zong hi nan sinah program a kal cuahmah i nizan tiang kha cawnpiaknak hna nan rak nei kho i lawmh a um tuk. Nan van thanh cia bangin Pathian mi hman hna an van ra rih lai. Kan pa Siarol uk zong ka hin caan a pe rih lai ding si tikah khin ke kai lawm taktak. Pathian bia kan hmuhmi cu ka fale hna biatak chung khua an sak ti thawng hi a ka lawmhtertu um lo ti. Hallelujah. biatak pong a ti lo, biatak leng a ti lo, a chung bak ah. Mu. Biatak chung timi cu Pathian bia ai nunpimi kha biatak chungah a tlonglengmi an si. Thla a cam taktakmi, rawl a ul taktakmi, Pathian bia a theih ning te ai nunpimi kha biatak chungah ummi pawl a si. Cheukhat cu biatak pawng ah khin kan i za cu a chungah khua a sami kan si kha Pathian nih a kan duhpiak. Kutkai a ong cuahmah lio ah hin i pei thluahmah hna usih law. Cun Pathian bia a um ko ahcun hawi zong sawm bak usih, caan zong pe deuh ko usih. Ti lamhla pipi in Pathian nih an thlahpiakmi hna Pathian mi le fa hna hi kaltakmi tampi an nei ve ti kha thei lengmang u law nannih zong kaltakmi tampi nei in Pathian bia kha ngaih khawh peng rak i zuam u. Kei nih thazaang ka pek hna tuchan cu raw ulh buin thawng chim zong a hau, raw ulh bu te thawngṭha ngaih zong a hau ve. A chimtu lawng raw ul kha za lo. Ngeihmi zong kha raw ulmi nan si ve hau. Le kan nih Australia cu raw ul bu thawngṭha ngaimi an tam ngai cang mu. Cucaah cu pulpi cung a kaimi siate sinin an ka ka chim tawnmi cu ah nan Khrihfabu hna i nan pulpi he ai lo bak lo. Ka dang pulpi he timi ta ke zen tette an khangmi khi ka theih tawn. Mah cu mah mah Khrihfabu pawl rom kainak ca ka van chimmi si lo khan mu. Okay. A ruang kan chim law tiah an ti. A ruang tawite tette ka khang ve. A ruang cu member chungah khan ni tampi rawl a ulmi kha an tam ngai. Cu i rawl ul huaha lo i pulpi cung kai kha a si kho lo. Cucaah pulpi cung a kai lengmang mi nakin member an rak i pek deuh tikah khan cun mah kha Pathian nih a si kho ti lo ti i khuachel ah cu kha bantuk feeling kha kan pek cu. Bawipa tu ni sunparnak co ko seh. Ni sarih rawl ul bu hna thawngṭha ngai cu. Ni thum rawl ul bu hna thawngṭha ngai cu. Thlarau mit nei lo le thlarau hna nei lo ahcun hmuh le theih khawh rak si ti hoi lo. I chuah sual fui te. Cucaah cun thawngṭha kan ngaih tik zongah hin rawl ul bu te thawngṭha ngaih hi a rak biapi tuk ti zong kha caan tangmi kong zong rak pehzulh kho ding in Khrih min sawm kan duh hna. Atu cu khamhnak lawnglawng hi Pathian nih a lak in pekmi a sunglawi bikmi laksawng a si. Cu lo paohpaoh cun mitthli he kawl haumi um, tangdornak kawl haumi um, Bible relnak kawl haumi um, ngaihthiam nunneihnak kawl haumi um, cheuhra cheukhat peknak kawl haumi um, lungsaunak kawl haumi um, rawlulhnak kawl haumi um, Khrihfa upa, nubu upa, mino upa, sanet ku hruaitu, ṭuannak in kawl a haumi rak um ve. Le tuah lawnglawng ah a cang dingmi thil a si si ahcun thla kan in campiak len hna zongah kan nan co hlei la lo. A hmai nan chuah zongah khan kan in campiak ko la hna natein zeihmanh a uak awk la lo. Thil a cang kho la lo. Cucaah cun khamhnak Pathian i a kan pekmi kan phui kan tawk lo pi ti caah a vel thluachuahtu cu a sunglawi tukmi ti free bak in pekmi laksawng si. Mu. Laksawng, laksawng kan ti tikah khin kanmah thazaang ai telmi laksawng khi si lo mu, free bak in pekmi laksawng kha chim duhmi si. Cu lo paohpaoh cu chungkhar vanram kan ser nakhnga nunchung nunchung i vancung ah pa duhnak vawlei ah tling ve seh, keimah tling ve seh, Khrihfabu ah tling seh law, family ah tling ve seh, kan Lai miphun ah tling ve seh. Thih hnu vancung pennak va luh te ding lawng vai bawh khi si loin nun chung bak ah duhdimnak kan nei. Paul nih nun dan ka thiam cang. Habakuk nih zei bantuk thil ka cungah tlun ai kun Bawipa cungah kai lawm ṭhiamṭhiam ko e timi nun te hna. Joseph cu a ngakchia lio te upat tik tiang khi a tawnmi thil nih zeitik hmanh ah tei kho lo. A tawnmi thil tu kha Bawipa nih a tei piak. Kha bantuk vancung ah pa duhnak a tlin bantuk kan nun cio pa duhnak a tlin i vawlei nun chung vancung pennak Pathian ukmi hruaimi a nawlngeihnak tang kan um khawh ve nakhnga ding ca zeihmanh a laka ngah ti lo. Kan caan zong pek ve hau, kehkuainak zong kan lamh ve a hau. Khir tuk zong a ngah lo caan a um ve. Lungdongh a ngah lo caan hna um caw. Khuachia rianṭuannak kan doh tik zong ralthuam theng te vai thuam a haumi ral hna kan nei cu. Khati si tikah khan khamhnak tiang lawng kha a za ti lo. Cucaah khamhnak kan co nu kong hi tuchun cu ka chim lai. Khamhnak kan co hnu ah ai tapmi kan tam ngai in ka hmuh i kum nga bak ah kan co dingmi thluachuah kum 50 hna vai rohpi. Kum khat bak ah co dingmi sana tein kum 20 hna vai rohpi. Ni khat bak ah co dingmi sana tein thla thla thi zong ah co hlei lo. Kan i pum maw pum ṭung, Bible kan cawng maw cawng ṭung, crusade kan kai maw kai ṭung. Kan i fiang maw fiang pah ve cang. Bawipa dawtnak thawng in online ah tu nai mu siapa zong nih van chim cang kha. Thawng ṭha ngeih ning a tampi. Online hi zeitin dah ka tahchunh la ti si ahcun nga sa he ai lo. Nga sa cu a thaw bak vitamin ca a ṭha bak. A sanate a ruh cu ṭha bak lo. Cucaah online chungah hin na ca a ruh kha cu nangmah te i thim ve cang ko mu. Cu online chungah kha bantuk edit a hmangmi, khat le khat sehter a hmangmi pawl, biaelnak a hmangmi pawl cu zaangfahnak tein nu nih a hman si le va le tal nih chim khawh zuam cio hna si. Va le nih kan hman si ahcun nu le tal nih hung kan chim u. Nu le va an i chim khawh lo se u le nau i zuan hnawh hna usih. U le nau kan i chim khawh lo ahcun mu phun in i zuan hnawh hna usih. Phun nih a si khawh lo khua tal in i zuan hnawh hna usih. Khua te kan si khawh lo cu Khrihfabu tal i zuan hnawh hna usih. Na si bak lo i ti hna usih. Kha le thi deng in nupi fa kaltak thawngtha kan chim i ṭhuthmun rak edit rak edit edit hna rak tuah i duh paoh i rak suaksam i sualnak hrimhrim kan i ngaihchih lo ah kan zun dih te la cu. Kan zun dih te la cu. Thawngtha karh se ti kha cu ka ta ve lo mu. A karh ve hau sana tein khi mah zong nih zei hngal lo a hram le a donghnak zong ngai ve hlei lo i khi zeitindah tangka ka hmuh la zeitindah hi ka Facebook hi a lar la ti i follow duh tuk ruangah view duh tuk ruangah kha bantuk an tuahmi kha cu mah kha cu chungkhar zong nih van kan chim piak deuh law palik teng awk le an ṭha ṭung lo le mu a zoh chia tuk kha bantuk kha cu direct in nan ruah nan ruah kan ruah thiam ding mi cu chim khawh lomi pe rak si hi ti kha kan theih cio kha hau mu chung le nih an ti kho lomi pe si tu kha ti ko si ti kan thi tiang kha cu a um peng lai i nate Pathian dawtnak hngalmi nih cun hrial khawh kha kan i zuam hna lai. A si si le Pathian nih a duhmi kong hi kan chim kan theih ngai ting ka ruah i tuchun thawngtha ka chim dingmi cu Pathian nih a huat bakmi nuncan ziaza kong chim ka duh. Le minung hi kan uarmi angki bawngbi um. Kan uarmi thil tete khi um i motor zong khi nan motor ai lo cio lo. Le kan uarmi khi ai lo cio lo. Le kan rawl duhmi zong ai lo cio lo. Sanain khatlei chim ahcun kan duh lomi zong khi ai lo cio lo. Cheukhat cu mu hallelujah ti hna an rak uar lo cu. Cheukhat cu daite Pathian thangṭhat hna an rak uar ve hoi lo. Le kam nangmah le keimah uar kha cu a biapi lo aw. A zei paoh a va si zongah dingthlu lairel kan Pathian nih a uarmi a si ko ahcun uar ding si ko. Cucu a biapi cemmi si. Nangmah le keimah uar le uar lo kong kha a buai tuk ding kan si lo. Pathian nih a uar le uar lo Bawipa nih zeitin cu Efesa a ngan panga pahra chung nan rel a si si ahcun Mirang holh ah zeiti finding out which is acceptable to the Lord. Kawl bak u Pathian nih zeidah a cohlan timi kawl u ti. Thlacam paohpaoh Pathian nih a lawmh lo ti ka chim lengmang. Hlasak paohpaoh Pathian nih a lawmh lo emaw chungah ai ṭial. Nan hlasak awk kha daiter co eh ka hna chet ti. Hlasak cu Pathian nih duh lo maw maw ka nunnak pe Bawipa cu thangṭhat tuah. Pathian nih duh me pe si cu. Asanate zei ruang dah Pathian nih hlasak paohpaoh a duh lo. Isaiah 58 pakhat in panga tiang kan rel si ahcun rawl ulh paohpaoh Pathian nih a lawmh nai sai lo. Pek paohpaoh a lawmh lo caah chawva a pekmi Safaela le Anase zong an thi bak an pahnih in. Zia pekmi Pathian a lawmh ṭung lo kha. Biakinn ah kal paohpaoh Pathian nih a lawmh seh law Zekhariah kha holh lo in cun a chuak la lo. Biakinn ah a kal le dawhaw Zekhariah cu a chuah le holh kho lo cu. Vun ka zul u biakinn kal paohpaoh zong Pathian nih a lawmh lo. Oh, cheukhat cu hlasak kha na kan suai, thawngchim na kan suai, thawngthanhmi kha na kan suai. Mah kha ti thluachuahnak nai lawipi ti lo cu. Herh lomi dawh nai lawipi cu. Biakinn rat paohpaoh kha thluachuah hmuhnak a si lo tiah Zekhariah nunhmang kan hmuh khawh. Pathian rianṭuan paohpaoh Pathian nih a lawmh lo caah Saul cu Pathian nih a kaltak ai hngal lo. Minung nih cun an uar ngai cu. Zeicahtiah kal tak ai hngalh lo le a ṭhutden aa ṭhu peng cu te aw. Ṭhutden ṭhut paohpaoh Pathian nih a or lo ei. Zeidah a tang rih? Biaphuan paohpaoh zong Pathian nih a zum naisai lo. Nal prophet kha tampi an chuak te la ti. Cawnpiaknak hman lo a tor cu aw. Kha pawl zong kha zum viar hlah u ti cu mu. Holh thei lo zong a tu um. Thawngṭha chimtu a tu kan um member a tu nan tor ve cu. Sakalo maw? Oh. Velhlei a thiammi thawngṭha chim zong kan tam. Velhlei a thiammi member zong hi nan tam ve ko cu. Zeihme ai thu. So maw? Cucaah finding out which is acceptable to Lord. Kan Lai Bible ah cu Bawipa nih a lawmhtermi thil ti lawng a ti. Mirang caah cu Pathian a cohlanmi ti. Kain le Abel ah a hau. Oh, Mary le Martha ah a hau. Pathian fa veve an si na Pathian nih an pali in a lawmh hna lo. Unau veve an si, an unau ning e kha si le kha hmailei ah oh mati ning tan tuah deuh la tiah Pathian lunglung ah mi hmai zoh lo vung ka zulh law Pathian cu dingthlu lairel Pathian a si. Oh. Mi nih an an lawmh lo zong Pathian an lawmh za ko lo maw? Ma si ko cu te. Mi nih hung ka lawmh len u law in lawmh len u selaw Pathian nih ti nan ti ah teh zei san tlai. Cucaah a ṭha cemmi cu minung zong nih lawmh bakmi Joseph nun bantuk Pathian zong nih lawmh bakmi Hallelujah. Cucu dawh a ṭha cemmi cu si cu. Ṭha cemmi. E Pathian nih a ka lawmh ah cu za ko ti i mi zei rel lo i thuat thluahmah zong kha kei cu a hman ka ta ve lo. Lo maw? Pathian zong nih lawmh bak, Khrihfabu zong nih zohchun awk tlak si ve. Nu le va, pa le fa ca zong ah zohchun awk tlak si ve. Cucu vawlei nun chung vancung pennak kan ti lengmang mi cu si. Cucaah Matthai 23 dal khatnak ka van rel a si ahcun cun Jesuh nih mizapi hna a zultu hna kha a thawh hna i phungbia cawnpiaktu saya hna hi le Farasi mi hna hi Moses nawlbia a sullam cucu a si tiah a titu an si. Cucaah an chimmi hna paoh cu nan ngaih lai. Nan zulh a herh, asinain van ka zulh u zaangfahnak tein Khrih min kan sawm hna. Thang thang em em in mu. Asinain anmah nawl bel i cawn hlah u. Zeicahtiah an chimmi an tuah an tuah lo. Cathiang Bawipa thluachuahnak kan pe piak ko seh. Kha a tlangtar ah chim ka duhmi cu cawn awk tlakmi zumtu. Kan chimmi ning tein cawn awk tlakmi zumtu. Phungbia cawnpiaktu Farasi hna. Hika in saya a ti caah khin na mitthlam ah khin saya lawng te van cuanter hlah aw. Chungkhar ah saya kan um ve cu cucu nu le pa kan si. Nau le ca sia cu ha upa cem kha kan ve ah nau le ca an si an si. Cu kan nih cawnpiaktu zong kan i tel ve. Jesuh nih mi zapi hna le a zultu hna kha a thawh hna. Phungbia cawnpiaktu saya hna hi Farasi mi hna hi ti mu saya hna le Farasi mi hna hi Moses nawlbia sullam hi a si tiah a titu an si. Kha Saya dirhmun bantuk a dirmi cu nu le pa kan si. Hruaitu zong kan si. Fale lak upa cem zong kan si. A hniang cem kan si zongah Pathian biatak a pemhmi hna hi midang caah Pathian nih chim cawnpiaktu dingah thimmi kan si ve. Hallelujah! Saya timi hi cawng sia lawng kha cawng sia si lo cu. Pathian rianṭuantu lawng sia kan si lo. Cucaah cun hi zawn te ah zei saya dah ka lak ti si ahcun zohchun awk tlak saya timi te zohchun awk tlak zumtu timi te ka van lak duhmi si. Le kanmah i mu kanmah i kan family dirhmun tiah tlawmpal te van theuh ka duhmi tete khan ka duhmi cu kei hi sia ti ka tong. A sia van, Efia pa mu, o sia David ti tu khin kawl deuh nih cun an kan kawi. Sia ti ka tong. Sana te Efia nu hi sia ma a tong bal lo. A sana belte in sia ka sa ko na, sia ti ka tong ko na te sia ma ti a tong bal lo mi Efia nu kha vancung ah ka nang laksawng zong a tam kho deuh men. Member hi sia ti nan tong lo na tein vancung tikah sia nan tam ngai te la. A ruang cu nan i pekchanhmi a dik ko ahcun mu. Cucu si. Hi saya te hi zeitluk in dah ti cawnpiak an thiam ti sia Bible kha an lak i Moses nawlbia cu hihi a si tiah a ṭanh bakmi an si. Kha kanmah Laimi nakin an thiam deuhnak pakhat cu zei si ti si ahcun annih cu cheukhat cu mu ka hin Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy te hna hi annih cu by heart bak in an ciah kho. Kannih cu Sam 23 man kan i harh hi aw. Van ciah sa kan fale nih phun dang an ruah sual la ka ti ka hei in ciah tar la lo mu. Annih cu an thiam bak i phungbia nih mati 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 an ti an cawnpiak thiam ning hi a mak kho tuk. Nihin ah nu le va kan i cawnpiak khawh ning hi a hrannak in kan thiam, a nemnak zong kan thiam, tihram zong kan thiam, nuarhnawh zong kan thiam. Laimi cawnpiaknak ka ko a tling cem rua kan ti. Biak biakinn bantukin projector kan kai i huatbawtnak kan i toh lo lawng khi si ko. Motor mawngh pa zong cawnpiak kan hei thiam ning. Thawngtha kan chim hmanh ah, pulpi cung kan dir hmanh ah, hla hna kan van sa hi chairman hna kan van taih hmanh ah khin khi tete khin chung khal ti hna khi cawnpiak kan thiam. Amak ngai. Cawnpiak kan thiam ning hi cu. Va le tha te motor mawngh ko mi zong khi hiti deuh hi ne. Van mawngh tar ah le thiam ve fawn lo. Motor mawngh lio te hna cu dai te thu ding si nan ti. Cawnpiak hi kan thiam ning hi cu kan thiam ning cu kan thiam lomi cu mi cawnpiaktu kan duh lomi tu hi kan thiam lomi cu si. Zoh usih, keimah thawk in cawnpiaktu tampi cu mu mi cawnpiak lawng kan duh i mi nih cawnpiak kan duh ti lo. Pathian rianṭuantu tampi cu tu hi mi bia ngaih a duh ti lomi an tam ngai cang. Mah tluk raw a ul lomi, mah tluk ai pe lomi, mah tluk in Baibal a rel lomi hna thawngṭha ngaih kan huam ti lo cu. Zei ruangah? Nun kan cawng ti lo. Piangthar cia le pemh cia maw kan chuak ti awk khin daw kan um cu. Cawnpiak kha an thiam tuk ve. Mah lio ah cu a ngaimi cu mi zeidah an si? Midang an ngai ve lawng si loin Jesuh a zultu hna nih an ngai ve ti. Ngai ve ti. An ngai ve lio ahcun Jesuh zultu nu nih khan lunghrinnak an neimi cu a cawnpiak an thiam tuk ṭung le zeitin hme kan tuah hnga aw a kan cawnpiakmi nih le library an relmi cauk hna si lo khi a dang i khi tuanbia hna an chimmi si lo e Bible te hi an chim ko e an ti mu caan caan ahcun mu Farasi mi hna kan tluk lonak te hi um ve cu Annih Baibal bak an hmang natein mi tam deuh thawngtha chim duh cu Baibal leng khi zei le zei khi dah kan va lak le a ṭhami cu um ko la nate biatak chim caan kha a pam tuk lo maw ka ti tawn mu. Le Baibal kha an lak i an chim lengmang te a zultu hna kha khua an van ruah an van ruah bia an chuahtermi cu a kan cawnpiakmi cu a ṭha. Asinain ṭha tein zoh ko law Baibal bak an i tlaih ve ko le zei ruangah dah a kan cawnpiak ah hin Jesuh cawnpiaknak he ai lo hnga lo an ti. Jesuh cawnpiaknak cu a tuah bak a kan cawnpiak bak ti. A kan cawnpiakmi kha a tuah, a tuahmi kha a kan cawnpiak i Farasi mi hna cu cawnpiak cu an thiam bak ko natein an tuah bal lomi hi zeitindah kan tuah hna la? Ti kha si ko. Cucu nu le pa hna fale nih an ruah vemi si lai. Hruaitu hna member nih an ruah vemi na si men lai. Thawngṭha chimtu keimah thawk in thawngṭha a ngaimi hna nih nan ruah vemi zong a si awk a si. Thangṭhat u, thangṭhat u ti mah thangṭhat hlei lo. Ngaithiam u, ngaithiam u ti mah nih ngaihthiam hlei lo. I pe u, pe u ti mah nih khir ngang. Biakinn pakhat ah ka vai pumi pastor pa pakhat cu leipi ah a motor ai pak. Siapa zia ka cu na va pak ti ka member nih pak viar hna seh ti. Pastor paknak ah pak a duh bak lo. A sel le khei. A mak ve aw ka philh kho lo. Mah khakha Jesuh nih a rak thei ve i an karlak ah khin vaivuannak a um. Zultu hna an vaivuan cang. A kan cawnpiakmi Pathian bia si fawn. A kan cawnpiaktu nun zoh tikah Jesuh he an lo fawn lo ee. Zeitindah kan tuah lai? A sullam cu kan ngeih ah maw ṭha lai, ngeih lo ah dah ṭha lai timi kha bia na ruah cang. Bia na khiah kho ti lo ti ko sih. A donghnak ah cun Jesuh sinah kan kal lai i Jesuh nih ngai u a kan ti le kan ngai ko la te. Kan pa Jesuh nih zeizong vialte a theih ko caah ngai hlah u a kan ti lo kan ngol ko la te. Tiah an ti Jesuh an fuh. Cuka chung ka van lut hlan deuh te ah chim ka duhmi cu caan tampi cu fale cawnpiak cu nu le pa kan thiam bak na tein Bible cu kan i tlaih ve phot kan cawnpiak ve phot Pathian nih a duh le duh lo kong kha kan van chim ve hna asinatein an thinlung ah an i harh ngaimi cu kan va chim zong kan i ṭhing lo kan phone deh zong kan i ṭhing lo. Mah ruangah Jesuh nih zeiti hna kha zeitindah ti hna kha Vancung pennak cu mi kharnak khan khenh hna asinain nanmah cu nan lut duh ṭung lo lut a duhmi zong kha nan awnh fawn ṭung hna lo ti a sik hna cu. Nihin ah kan fale zapi cu mu bu thleidannak an nei lo miphun thleidannak an nei lo. An i komh khawh ni hi tutan ah mino he mu chun he zan he ai kawmmi ka si tikah khan nanmah nang ka hngalh deuh ti cu ka ti lo sanate zeimaw tete ka hngalhmi ah kai fian bakmi cu an question hal le an biaruah dan hi uar um tukmi cu annih cu thleidannak an nei lo. Israel ram car i a chuakmi an fale pawl khan lo Bible zoh ahcun Israel mi nak Egypt sal i a tangmi pawl kha cu khan sa ve lo. Khi kannih zong hi lai lei khi ruahnak kha kan van i phor peng i Khrihfabu chungah thleidannak kan nei ning meeting kan tuah zongah khi zein ti la mi kong kan i ceih ning kan leng kan chuahnak zongah bu kong lawng te kan ceih tikah kan fale nih Bible kan fale Bible kan rel piak mi hna kha kan fale kan nun an nei kho ti lo. Kannih hi kan fale caah Bible kan si. Kannih nih Bible kan rel ve lai. Kan nun nih anmah nih an rel ve lai. Hallelujah. Cucaah tutan ah hin mino pawl an a ṭhang ngai hna i Khrih thawng a si, Pa Pathian a thawng a si, Thiang Thlarau bawmhnak thawng a si i zeitindah kan rak pehzulh ve la ti a biapi tuk. Zohchun awk tlak tein nun piak ko hna usih. A biapi tuk. Siara mi hna kha Pathian nih a hman deuh kha a hmang lo. Hi ti phun ah an hmai kan ceih hnawh ahcun zeitindah vancung pennak cu an lut khawh lai? Oh, Pathian nih a hman ding hna ai lo cio lo hi te. Ani cu bek lei ah a hman, ani cu blender ah a hman, ani cu taxi ah a hman, ani cu kawl bawhtu ah a hman ti khin pei. Evangelist thannak kong a kan chim zongah pa tawte kha neh sawh lo ding. Pa tawte lawng hlit thluahmah i evangelist kha nek hlei lo ding. Pathian nih kutdong bantuk a kan chiah i cucu ai fonh la le pei Bawipa sunparnak a lang la cu. Hallelujah. Cucaah pakhat khat hi ai ṭhing khawh lomi nih pakhat khat kong kan i ceih sual hmanh ah khan a a si lo tiah van merh piak kha kan thiam awk a si. Kan nunnak Khrih muisam an hmuh khawh nakhnga ding caah a biapi mi cu nun thiam hi si cu. Nun thiam hi si cu. Khrihfabu cheukhat ah mino an ai pum huam lomi sinah ka phan tawn cu. Zeiruang dah an i pum huam lo ka ti hna i kan pa le pawl kan nu le pawl an rem lo ti si ko. An rem lo ti si ko. Zeitindah na rem lo ka ti an fim le an chim duh lo. Le nu le pa nih fale tlangtlak dingmi va si na lakah fale tu nu le pa tlangtlak mi kan tam ngai cang cu tu hi. Fale tu nih i ngaithiam mu aw thla kan in campiak na rawl kan in ut piak ningzah taktak khi si. Papa zai ti hlah zai ti hlah nunu zai ti ka cal bak lo ihnak khan han lut cu. Thla kan campiak ale cam kan thiam ngai cu cawnpiak nak ah le kan fit tuk hoi cu. Kan zia ah cun mu nute pate kan rak i chuah cu kha. Hihi kan i tapnak kong ka chim tikah tulio cu mu khi a tuimi phunphai khi kei cu ka kal lo aw. Pathian thinlung ai lawm cikcek i Bawipa ai lawm ahcun hal thiam a hau lo e. Pathian ai lawm ahcun zan kan i ngirh ka zong ah in thluachuah pek a thiamtu pe si cu. Bawipa ai lawm lo ahcun thi ding hal hmanh selaw no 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 na zia i ṭhing ta ko kan ti pe ko la. Facawm piak na thiam lio kan theih ve ko cu te. A zia ai ṭhing hlan lo chung paoh cu no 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 na ti peng ve ko te. Nangmah an lawmter ko ahcun na cawk piak cawk piak lo hme na zalh lo ko kha. Hauh a thiam ruangah si ṭung lo. Cucaah Pathian i lawm seh ti thawng chim hi a ngaitu nan ca zong a har ngai ko lai. Keimah ca lawng si lo. Asinain thlen kai duh bak cang Pathian lawmter ka duh ve. Chungkhar dam bak seh Khrihfabu hi Bawipa sunparnak lang chinchin keimah rengreng zong hi ka piangtharnak a sau cang na hi luk lak ah i zi ti hlah seh timi biatak tein thlen le luat na duh si ahcun hi thawngtha na caah si tha salai. Hallelujah. Asana zei maw lo la hei ti hrawng hrang i na lung a ton si hallelujah hei ti na lung tluan si lo hi ti kun diam i hman ah Bible rel bal lomi thawngtha kan chim lai van i rel ter mi hrok hrawl kha bantuk kha cu zeitik hmanh ah kan dam kho la lo. Cucaah zoh u selaw cawnpiak kha an thiam tuk tikah an lung a vaivuan i lungvaivuan hi har ngai cu lungvaivuan har ngai cu motor ci zongah fale nih thlo chom haumi hazai ti hlah u motor mongh lio si i ei lio zongah kha ei se hi aw kha pawl kha kan si lo ding in Pathian nih kan duh piak. Kei cu ka duh ve bak mi le si ve ning ti kai zuam ve mi pakhat cu ka nupi ka fale hna nih mu keimah nih ah Pathian fa ka si hi Pathian rianṭuantu ka si hi kha thla a cammi ka si rawl ulmi ka si hi thawngṭha chimmi ka si ti vai ti lengmang kha a herh tuk lem ah ka ruah lo. Cu nak cha cun aw thawngṭha chim ciammam Pathian rian ṭuan ciammam pa cem ciammam a lung hi sau bak hi te aw a nun hi ai zohchun awk ai tlak hi te ti kha ka khat te an chim lo hmanh ah an thinlung te ah ka riahter khawh hna cu cucu a sunglawi deuh. Hallelujah. Cucaah cu kai zuam ve aw Bawipa nih a ka zaangfah si ko hi ka ti i inn le lo ṭha ṭha ngeihnak kai lunghmuih deuhmi cu thawngṭha chimtu an tampi ko na tein e atu tiang ri in cun nangmah thawngṭha chim hi ngeih kan huam cem mi si ko e tiah kan ka nupi ka fale hna le ka sin te tette an khanmi kei kai lawm ngai. Zeiruangah nu le va bia i ei khawh te hna thluachuah rak si cu. Pa le fa bia i ei khawh te hna thluachuah rak si cu. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. Awl tein cu hmuh khawh si ve lo. Awl tein hmuh khawh si ve lo. Kan chim ah nazi minute 2 ah dih. Kan cawn ah a kum kum in kan roh. Ka kha si. Le ka duh bak ve lomi cu mah nih thei huha lo in mu mah nih tuah ve ṭung lo i khi ka thawng ang va chim khi ka ṭih ngaimi si. A ruang cu atu hi a ngeih zong nan thiam chin lengmang, a chim zong kan thiam chim lengmang le kan i fian dan ahcun zakhat bak kan tling. Sanate kan tuahsernak ahcun mainat a thihmi he wan lawng a sami he hna kan i cawh rih caw. A chimtu ve zong kan chim ah hin kan tuah viar rua ti khin kan chim le a chim lei ah cun hmak zakhat kan sa nain practical kan family kan nupi kan va le kan fale sinah hin hmak nga hna menmen a sami kan tam tuk cu. Cucaah Pathian bia nih khamhnak kan co hnu a zoh bakmi cu ka lawmhter u, ka ngaih ka chiatter hlah u, Thiang Thlarau kha lawmhter u, Pathian kha lawmhter u, Jesuh kha lawmhter u, nan Pathian kha daw bak u a ti caah ka lawng ai daw kho ti lo. Bawipa nawl ngaih kha hau. Ka lawng Pathian nawl ngaih ngah ti lo. Practical bang kan tuah hau. Hallelujah. Nu le va zong hi ka a ka dawt ko cu te tiah chawn lo pi um selaw zei kan lawh hnga. Zeitik hmanh ah kan nuam bal la lo. Cucaah hika an vaivuan chungkhar vaivuan ngai in kan umnak hi a chim lawng kan thiam caah kha si ko. Kha kei zong pa ka si caah pa in ka van thok la. Pa cem kan nu le nih hin an va kan sinak hi an lunghmuih kho maw? Phundang chim ahcun an zin an lungfah an ngaihchiatnak hi kan ihpa in siseh kan kalpa in siseh a kan chim kho ngaingai tak maw? Asiloah an a chuahpimi u le nau maw, an maw le sin maw, an hawi ṭhabik sin lawng dah zin an phunh lio si rih. Keimah thawng kan zate hin Farasi mi hna nun bantuk saram hna lau si ti ka duh tuk. Pathian zong nih a duh ve. Nupi le nih an chung le kong siseh nichiar tein an tonmi phundang chim ah nuphung a theimi an si nuphung an thei te an or ai thlenmi tiang khin chim ngammi va khi kan si piak hna hau cu. Zeiruang dah kha bantuk dirhmun tiang kan phak piak khawh hna lo ti si ahcun kan nun ah khin an i chawl ko rih. An i chawlnak a ruang cu kanmah nih khan a dawt zia kan thiam hna lo. Dawt cu kan dawt ko hna. Kan dawt ko hna tikah ka chim ah le ka va nih a ka nek hnga maw, holhteinak a ka hman sual hnga maw, asiloah a kan neknak a ka hman sual hnga maw tiah nu le nih ralring cikcek a haumi va le hna kan si si ahcun cucu chungkhar ah vaivuan mi kan si rih la. Kan nu le zong kha ve ṭhiamṭhiam nan si ve. Pa kan si nain mu restaurant a tuah bakmi hmanh kha a rawl a ṭam kho. Rili cung khul a tlawngmi hmanh kha a ti hal kho. A sullam cu zei a ṭhawng ngai tiah nan ruahmi nan pale zong hi an der caan um ve i thazaang pek kan herh caan tampi ve dawh hawh. Kan fian khawh nak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Mi thazaang pek kan thiam cuti sia nan vale teh thazaang pek nan thiam maw? Sia te upat tiza nan thiam kan lawm tuk. Asana te vale zei nan rel tung lo zeitin me kan lawmnak cu a tling khawh hlei la. Kei ka thu cu for example ah atu ah siangrem pa te inn ah kum le siangrem nu le pa ka ti duhnak cu si lo aw. Tahchunhnak ka lak bia aw. Kha Asia pa zei na duh? Ka eimi hmanh a dih hlan ah khan a dang ra rih. Ka dingmi hmanh a dih hlan ah a dang ra ṭhan. Nan va le khan ni chiar te ti khan tuah la ca. Rat ka hau la lo ee. Kan kut beng tuah usih. Kan tuah la, kan tuah lai. Salomo ka tlunnak inn hi tam pah ngai le ka um chung i ai simi ka hmu hna lo. Zan i lai ah ha ha si travel ah zeidah na lo hi ta tiang do an van kan phun piak cu mu. Alala ti khan nan va le kan nupi le tuah piak usalo ca tar an ti lai ning hi leng chuah zong an huam bal la lo. A theih cu kan theih ngai na tein kan tuahmi kha dawh a bi tuk le sia te sin lawng kan tuah cu khual sin lawng kan tuah cu kan tuah taktak dingmi tu kha a pakhatnak cheu si. Hallelujah. Nan vale hna an van tlun le cangka tein style nawn tein ti van i ṭam i kan ngaih ning cu a ti nan tha hei um le um lo zong ah kei hei ku pal he he choi u law thlakhat chung ani bak la. So maw nu pawl nan kai hmual a nei tuk cu hmual nei tuk cucu do kan fale an van zoh ve lai i nupi va ngeih hna kha an duh colh la cu. Atu cu nupi va neih a ṭihmi hna kan fale an um cang cu. Ziah ka ṭih hna an a si peng le ka nu le ka pa bantuk kai chuah sual hnga maw ti. Tuak hmanh u mu. Tuak hmanh u. Siate nan inn ah kan tlung. Pata te nan sin ah an van rat ah hi rit a thi khi kan lo le kan zin dih le. Jesuh kan sinah um ti thei u selaw. Hallelujah. Cucu pei kan baumi cu si cu. Kan baumi cu si. Pa pawl zong hi nungak tlangval lio bantuk te kan kan nupi le kan dawt ding si ko. Dawrkal pau hnamh ding an si ko. Abuak, I love you. Nangmah cingcing na ko. He dir te zoh mat hi ruang dawk kan uar nak si cu. Hei ti pah ding si ko cu. An van i ṭap lam dah. Nai ṭap zong ai kan hei ti kan hei suai hna cu mu. An vai ṭam, ai vai anmah te hmanh mu. Nu cu an i ṭammi khi caan an ei deuh reng cu. Pa pawl kan van i kholh luklak. Samthih hmanh hau lo kei lebang cu mi ka samthih si ko. Tin ka ti le. A dih ko cu. Nu cu kan nih chung lebang cu nu lawngte panga kan si cu. Hei tuak ko u. Nun cawnnak a hei ṭhat ning mu. Kei ka dih hnu cikcek ah khi ani ani ot ka rong rang sari. Vivu vivu ti khin a on pa ti khin ani ti pa rih lio siri. Khakha motor cungah ka ṭhu lungsau te ka hngak ko hna cu. Cu lo i pi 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 vei cang u ti ahcun kan buai viar la cu. Ti. Atu nan tuahmi kha voikhat cu eh kan nu ca te kai lawipi ve ko ka ti le motor kutka te kan nu kha hei khawn piak cu. Ka dawt te come on lut ka hei ti cu. Ka tuah bal lo tikah ai ziak lo. Ai ziak lo ka fale kha an ni chuak a poi bak lo ka ti. Ai ziak lo mi ko ko kha ka ningzak tuk. Ka tuah bal lo cu. Salomo ka cung nan tuahmi kha ka chungkhar ah kai lawipi cu. Si kai lawipi cu. Voikhat hna cu rawl chung ka cawng ve la ka ti le ngapih kha ka phio piak hna le cite ka peh ko cu te kha tuah ko lo. A poi bak lo. Salomo dawtnak kha a biapi cemmi si ko. A biapi cemmi si ko. A thawt lo zong ah thaw an hei ti ve ko cu. I zu zia hi a biapi kho taktak. Lansiau zong kut khen chuah lak in mah tete khan kan i tlaih ta cu. Atu cu lansiau zong kan mang lo kan siau man ah khi ka khin pakhat kai phone chawnh pa chawnh hau mi pawl. A sa kho bak lo. Sia te biaruah cu ah zan nazi pakhat tiang kan phan. Asana tein nu le va bia kan ruah cun minute panga kan ruah thawh tak kan hau viar. Zei ruangah kan i el colh. Fale caah khi Farasi mi hna kan lo cu. Kan luat khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Kei cu kan nu hi a pawng ah um peng kho ning law nai dawh tuk na satal tuk e. Ti piak hi ka duh peng mi cu si. Raw ei lai zong ah kha na nu nih a chum mi si comment van pe tau thla kan cam hlan ah comment van thank you van ti ta bia ru. Oh. Silo in nu le va zong he caan ah cu mu fale hi a cawnpiak zia kan thiam lo tikah nu le nih tlawmpal an van sik. Pa pawl nih mah kha a kengkuai zia kan thiam ve lo le na nu nih maw an ti keimah nih ka vuak te la aw ti hna kan rak chap caw. Kha bantuk hna kha ti a nu ngaimi cawnpiak na si. Pa nih zei ti dah kan ti la na nu si ca si aw keimah sining law kha kha amah nak fang kan kan sik la na thei maw? An dawt caah si kha zeidah na sual ti kha kan i ti piak hau cu. Mah ti kan fale aw eh ka nu le ka pa hi an rak i daw tuk hi te a kan ti hnga cu. Atu cu nu nih khan nu kha group khan an ser ve. Pa nih khan pa group kan i ser ve. A caan caan ahcun misir in kan i zoh viar hna cu mu. Nun cawn awk tlak kan si khawh nak hnga ding caah Farasi mi hna bantuk si sual hna hlah usih. Jesuh sin an van phak tikah cu Jesuh nih a van ngaihpiak hna. Farasi mi hna nih a kan cawnpiak tikah hin an hmanmi cu Baibal a si fawn ṭung le zeitindah kan tuah ne lai? Kan zulh la maw? Kan ngaih ko la dah? Silole nangmah bia lawnglawng dah kan ngaih la? An ti lio ah zeiti Jesuh nih an chimmi bia kha ngai ko u ti. An chimmi bia kha ngai u. Sihmanhsehlaw an nunning kha vai cawng bak hlah u ti ai. Cucaah Pathian bia a chimmi paohpaoh kha cu an chimmi kan ngaihpiak kha Bawipa nih a duh. Pathian bia te an chim ahcun mi zei an si zongah kha zu a dingmi an si zongah ngaihpiak ding. Pathian bia an chimmi a si ko ca ngai u ti hna. Kan nih Laimi si selaw cutin masi ngai bak hlah u. Budang chuah u. Ka dang ai pum u. Pathian bia cu an vai putter ve. Mi hrokhrawl an si. Ngai bak hlah a kom zong kom hlah u kan ti hna cu. Asanate Jesuh nih zeitindah ti? An chimmi hi Pathian bia a si ca ngai u ti. Nu le va zong Pathian bia ning te i cawnpiak u selaw kan i cawnpiakmi kha i ngaihpiak u sih. Hallelujah. Kan i cawnpiakmi kha i ngaihpiak u sih. Ziah rawl zong na ul bal ṭung lo, thla na cam bal ṭung lo. Ya nang cu pata am nai rel, nang cu Khrihfa upa am nai rel, i ti hna hlah usih. Pathian bia i ngaihpiak hi Pathian lawmhmi a si. Fale zong nih nu le pa Pathian bia ning te kan in cawnpiak ve hna tikah nan ngaih hrimhrim ding a si. Nan ngaih hrimhrim ding a si. Mah belte cu ngaihchia ngaingai a simi cu zeidah a si? Van ka zulh ṭhan u law an nun bel i cawn hlah u. Mah cucu ngaihchia cemmi cu a si. Nan sinah zarh ruk zarh sarih dengmang ka um i nun cawn awk kai tlak ṭung lo zei san tlai? Zei san tlai? Zing zei ka tuah, zan ah zei ka tuah. A biapi taktak. Zeitindah phone i ka deh a biapi taktak. Zeitindah caan ka hman a biapi taktak. Minung hi kanmah lawng hi nung usalaw zohchun awk tlak hi ahohmanh cawn a hau hnga lo. Kan hmai ah hin piangthar thar lo he mi kong ceih mang mi he ceih zeidah mi ṭha he mi chia he an i cawh lul dik ah khan Pathian nih zeiti midang hna caah tahchun awk le zohchun awk tlak va si u law cun Khrih ah nan unau ca ko ko ah hin ne ti tahchun awk tlak va si u a kan ti. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Cucaah cun tutan hi Pathian bia nan cawn kan cawn liopi a si caah mah kan cawnmi vialte hi kan i nunpi le lunpi lo ah kan thluachuah ai dang te lai. Tutan ah Asia pa cu a ṭha bak. Cu sia sinah thazaang ka ngah kai fian bak a ṭha bak si. A timi paohpaoh thluachuah nan co la lo. Practical in ai nunpi mi lawnglawng thluachuah nan co lai. Hallelujah. Kai fiang bak. Ei ka pemh bak. Hi siapa ko ko hi kai uar cemmi si. Nan ti len zongah thluachuah nan co la lo. Ai nunpi mi, a takte a tuahmi, mi a ngaithiam colhmi, cheuhra cheukha a pek colhmi, nu le pa chim a ngai colhmi, Bible a rel colhmi, rawl a ul colhmi, pumh ka fel cang lai ti bakmi cheukhat cu Khrihfa upa rianṭuannak kan ngol le kan nuar tawn cu i ngaichih bak u. Khrihfa upa rian na ṭuan, nubu pa rian na ṭuan i nangmah te ṭhuatsa na timi um ahcun ngaihchihnak nikhat rawl ulhnak maw nihnih rawl ulhnak nithum rawl ulhnak tal i ngaihchih u. Pathian rian hi mah duh paoh in lut le chuahtak a ngah lomi rian dawh a si cu. Minung rian cu atu hi khi zeihmanh ka hei thiam lo nain mu resume in tial in rian pakhat khat ka va sok khawh cu. Sanate Pathian rian cu mah bantuk tial sok khawhmi rian si lo. Hallelujah. Pathian nih a kan chimmi ah lunglawm tein ṭuan ding. Cun hawi le kom bia le hla Khrihfabu ah khoika Khrihfabu hmanh a ngandammi a dam thlumi Khrihfabu cu a har la. Kei ka ti cu Jesuh man i pastor siseh law Laimi cu kan buai ṭhiamṭhiam lai. Jesuh man i kan chairman siseh law Laimi zohkhenh cu a awl la lo. A awl la lo nan theihmi si ko. Cucaah cun Khrihfabu ca in keimah ka um venak thawng ka ṭuan venak thawng hin ka nawl tu i cawm ve hna sehlaw thluachuah phurtu sining timi tu kha Pathian duhmi cu si. Mah cu cu si. Kei ka bo ah hin i phuah timi ka nei lo. Pathian rian ah i phuah timi ka nei lo. A ruang cu ka rak pemh manh. Phuah lut phuah lut thusa tin no ka nei lo. Mah cucu nei hlah ning ti zong kha ka rak i sehchihmi ti te si caah khan kha a zultu hna kha zeitindah ti hna an nawl cu i cawn bak hlah u. I cawn bak hlah u. Kan Bible rel dan hi cawn awk ah kan ṭha maw? Kan phone deh dan cawn awk a ṭha maw? Hi kong ah hin tlawmpal te van lak ka duhmi cu kei hi chungkhar member ah a lut pah ngaimi ka si Bawipa dawtnak thawngin. Chungkhar family nih booking a kan tuah tikah Khrihfabu nganpi zong nih khin a kan sawm ve tawn. Khrihfabu nganpi a si ai pat ti ah khin chungkhar program kha zeitin hmanh thawn kai tim bal lo. Ticun zumhtlak te khin nun kha ka cawng ve. Le Khrihfabu nih a ka sawmtu family kha an chawnh i e sene se ti an i kianh khawh si anmah nawl si. Le chungkhar ah ka lut pah lengmang tikah cawn awk kan i tlak rih lo hi te tiah keimah ka family ca zong siseh zapi kanmah Laimi boruak hoih in kan bau ngaimi cawn awk tlak lomi nun hi pakhat a um ko tiah kai fiammi cu chungkhar nih hin private timetable kan nei lo. Atu zong ah nu le pa hi cawnpiaknak hei siseh law private timetable nan nei maw in te hna ning law an nei lomi kan tam ngai la. Kum khat chungah hin ka family ah zeitindah Bible kan rel ti lai, thla kan cam ti lai, rawl kan ulh ti lai, Pathian. Pathian mi hna kan pa ta te rawl hrawm voi zeizat dah kan kawh lai? Kan fale lucung te hin kum khat ah voi zeizat dah thlacam kan thla kan camter hna lai? Cun rianṭuannak ram a si caah cuni cu thla ahcun vacation chuah ve i aw fale he zong hmuhtonnak caan a har caah kan thabatnak vialte hna rithip bantukin vai damh ta i Rom te hna ti va kal asilole Norway te hna va tlawn hi ti bantuk Australia hna va tlawn ta hi ti bantuk i kum kha plan a neimi family hi sawm zakhat ah sawm ko ka cu an nei lo an nei lo Van ka zulh u. Family plan a nei lomi cu a tlacop in khua sami kan si. A tlacop in dawh khua kan sa cu. Ka rat lai zongah siapa nih GMI khi anmah website ah khan van ṭialmi cu David Van Ceu Thang khi tikah a phan lai i rian zong rak awm u ti a rak ṭialmi te kha ka philh lo. Mah kha plan si. Timetable si. Kan nih nih kan i rinhmi timetable ka van chim lai. Khuami nih kan nei. Cun nanmah hin hruainak kha zei nan ti hme kha CCDK. CCADK nih plan an nei. Kum khat ah cucu kan tuah la timi an nei. Cun Khrihfabu nih kan nei ve cio. Cun ai chapmi cu khuami nih kan nei tawn. Peng le tlang zong nih kan nei tawn. Cun cu lakah ai tanhmi cu ruahlopi chiat ni ṭhat ni nih a van i tanh ve. Nupi ṭhit pawi asiloah ngaihchiatnak ni hei ti pawl khi a van i tanh ve i mah Khrihfabu le CCDK cu maw kha an suaimi le peng le tlang le khua le ram nih an suaimi plan le timetable kha kan i rinh i private tein zing thawh caan zanlei thlacam caan le Bible rel caan zong pakhat man kan nei lo zapi cu Khakha kanmah private te kan neihmi chungah kha Khrihfabu nih an rak suaimi zong kha kianh ve bak i kai tel ve hrimhrim a hau kan ti pinah khan kanmah private te khin dawh nu le pa nih khan kan neih piak hna hau cu kan fale kha. A tlacawp in khua kan sak tikah cun phone deh caan hi tor kan nei. Hawi kan len ah duh chung in leng khawh a si i duh tik paoh ah lawi khawh a si. Zei ruangah a tlacawp in khua sami zia. Kan fiang thiam ti. Kan pa Jesuh Khrih hmanh hi a tlacawp in vawlei ah a ra lo. Ai tim tai ai timnak khoi dah kan hmuh khawh? Biakam hlun ah kan hmuh khawh. Moses zong Pathian nih mipi tingruk pa lawngte tingruk a hruai lai ah khan timhlamhnak ṭhaṭha a neih piak. Timhlamhnak a neihter ta. Kum zeizah? 40 years. Kum 40 bak a timhpiak ta. Cun kan pa Jesuh zong ministry a thawk hlan ah ai tim ṭhan atu nai kan relmi kha ni 40 bak raw ul thla a cam. Cun zultu hna zong nih Jesuh a thi a thawh ṭhannak kong thawngṭha biatak aupi an i timh tikah hei kha nan i tim ta hau ti. Jerusalem khua kha chuah tak hlah u ti hna i minung 120 cu apa room ah khan Thiang Thlarau kha hngak an i tim ta. Timhlamhnak ngei huaha lo khan ee ti raltuknak hmun ah lut cuk muk hlah u ee timi zong kha Baibal ah kan hmuh. Atu cu biakinn rat lai timh hi kan thiam tuk. Kei khuat kai hruk cu. Nan nih lai thil a hrukmi he khi angki dawhdawh bawngbi dawhdawh ai hrukmi. Biakinn rat lai timhlamh kan thiam tuk. Cawnpiak kan hau ti lo. Tiva kal lai timhlamh kan thiam tuk. Alhmul tuk lai timhlamh kan thiam tuk. Zekai lai timhlamh kan thiam tuk. Khualtlong lai timhlamh kan thiam tuk. Nai Rom kan kal lebang ahcun cawpaw i te lawng kha van i phor a ka ti ka u nih. Ka van phor i a rak ṭha tuk hi aw. Zeihmanh khi bek kha va lak hau ti lo. Ving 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 kan chui cu. Atu ah khoi bom hlom sama bom hlom ah kal duh sana zei zei dah kan mong la Nazi pasarih pariat kha Nazi pasarih pariat kal ding mi kha kan motor datsi lai hnih tiang lawng khi a ngah la maw a ngah la lo thang deuh a ngah la maw ngah lo a pi bang kan ron hau lai battery si le a pi bang kan ron hau lai i bank card kan i ken rih hau lai Cun lam ah a herhmi charger te pawl, phone te pawl, a dangdang kan i ken dih lai le pei. Kan va kal, kan va kal tikah khin a va dih sual hmanh ah ol tein kan rawn kan phei lai i lam tluang la cu. Khualtlawng zong kan thiam tuk, khuatlawn tit lam zong kan thiam tuk. Asanate kan thiam lo ngai rih timi ka ruahmi cu zei a si ti si ahcun kum khat chungah zeitindah ka kan hlang la timi chungkhar ah kan nei lo. Nazi pasarih kal a haumi bawm hlawm ah va kal u selaw. Pakhat nih motor to a philh hnga, pakhat nih tangka bawm philh hnga, pakhat nih phone a philh hnga. A ze, a ze, a ze, a ze, a ze. Kan ti lai. Kan kalnak cu vai nuam ko man sehlaw kan lung ai nuam ti la lo. A herh lo ah tangka kan dih lai. Power bank zong kan philh lai, lakhu zong kan philh, hatlaihnak zong kan philh a si si. Thil dang zong kan philh a si ahcun a herh lo ah tangka a va di, a va di. Kan va phak ko na tein na daithlang tuk e ti phunphai khan kan mithmai a chia dih lai, kan kalnak a nuam hlei la lo. Nina timhlam lo, timhlamnak ngei lo pin khua kan sak tikah pakhat nih inn in a vak, pakhat nih raw ei caan ah a it diam, pakhat nih thlacam caan ah phone a rak deh. Mah tikah cun chungkhar ah a herh lo khing kan ka khin biachia a chuak i dih a hau lomi tangka phaisa zong a dih. Caan zong a heu. Hi pin lei ah kannih zong timhlamnak ṭha ṭha nei usih law timhlamnak ṭha neimi cu oh ni cha si na ke ne tua te si na ke mo ke nge ni thong na ke mo ke ne o ve kha te na ke mo cek cek te na ke mo ke nge timriamnak te ke ne ke ne ke ne ti lawng te si a nuam tuk cu kha Sana te ka philh le ka philh le ka philh le ti lawng te si ahcun thin mi nupa si la bang ahcun mu ka thlah ko keimah ka keng ka lawi la ti fuai te cu. Tluangtlam kan duh ngai, ṭhangcho kan duh ngai. Atu zong kan cawng i Bible kan cawng, thazang kan ngah, crusade kan ngai. Asinatein thawh caan zong kan i ser hlei lo, Bible rel caan zong kan i ser hlei lo, family thlacam caan zong kan i ser hlei lo. A tla cawp rumro i thawh lawi kal. Zeitiang dah kan tlak ti si ahcun mu phone kan i chawnh dan khi ai thei ko cu. Hello. Chawn awk na ṭha maw ti khin kan thok lo. Hello. Ya phone tlai lo. Na mui he. Nai uah ve. Voi thum kan khawl cang thei lo maw? Ho ho nan nu man na ṭih. Nan pa nih maw an uk? Kan ti ciammam le kan inn khin dawh mi khi duh paoh in kan va suaksam hna cu. A tla cawh phone chawnh zia ruah hmanh u. Oh, family plan hna nan nei maw? Thlacam liopi hna si maw? Chawnh awk nan ṭha maw? Hong ve seh ti kan duh tuk ko na tein. Timhlamh mi hna chungkhar hna nih nan nei ahcun mu ra duh hlah ra duh hlah na nu nih an sik sual na pa nih an sik sual hi lungnuam lo um hlah nai manh ahcun ka ti bia aw chawnh awk na ṭhat lo si le kan chawn ṭhan te la hei ti ding khi si cu aw. Le kannih cu khatiang tiang kha plan kan nei lo tiah phone kan chawnhmi man kha mi nawl kha kan va ngeih cu. Le pinlei ah tahchunhnak ah time table a nei lomi a tla cawp in khua a sa ve mi kan si ah cu zei a van ṭhat si ka um har tuk lio na ka khual le ka hong la ka hong la kan ti ve ko lai. Ko paoh paoh hi a kal khomi paoh hi a tla cawp in khua a sami an si. Kannih le khi inn inn hna mu thing nawn mi cawk i khi let khi kan hmang caw cawka hna update van tuah ka le um ve ko lo maw? Um kha caan ka van lak deuh la mu. Kha kha an van remh i an i bawm lulh hna. Cheukhat cu nu le va kha i bawm lo mi kha rian bawmh an fel tuk. Kan unau pakhat le bang cu a nupi zong kheng zong a ṭawlpiak bal lo, hmun zong a phiah bal lo. Sanate chungṭuan ah a fel tuk ah meh vialte kan suahpiak dih, kheng vialte kan a kan ṭawlpiak dih. Mah cucun buh a hleimi, meh a hleimi tete tiang a kan ruanhpiak dih. A thaizing ah an dum vialte a va thianhpiak dih rih hoi. Inn ahcun kuak a zui zeihmanh tuah lo. Tuak hmanh u, mah cucu Farasi nunzia si cu. Midang caah cun kan fel ning le mu, kan ṭhat ning, kan chungkhukhar ca rian vialte kan tlolh dih. Cucaah zeitik caan paoh ah kawh le sawm khawh a simi paohpaoh kha cu mu nungak tlangval zong kha bantuk tlangval kha cu uar hlah u. Kha bantuk nu kha cu uar hlah u. Aw, atu cu paruk sacang sakaw a phone a tlai ti bal la lo. Paruk le pasarih kar cu thla a cam lengmang mi hna family an si ti khin dawh midang ca zohchun awk tlak kan si ve hau cu. Hallelujah. Atu cu sawm sawm Japanese sale zanlei ah support a tuah bal ti la lo. An i el cang la cu khakhan. Pakhat nih eh, eh, eh. Siate an ra thlakhat thla crusade a kai mi un nai ti ter sawm ko a ra colh la ra colh la khalei nih ra la lo ra la lo. Hello hong cha hi a sakhe zarh hnih hrawng sa cang ka hong ko la te kha a sareng lo maw kha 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 an rak i ti la cu. Kan nih cu timetable kha dawh kan nei lo cu. Thangcho kan duh cio maw? Kan duh cio a tla cawm in khua sa hna hlah usih. Vate hmanh daw a ih caan ah bu ah a lut cu. Va nakin kan zual deuh eh. Zan tlai pi tiang i khati khati da tuzan ka leng hlau ka ti duhnak si lo aw. Mu khakha cu khi zen ti lai kan um lio si ca a poi lo. Kan nih hi ni hnih kan i leng peng. Mu nazi pakhat tiang kan phan peng a ṭha tuk. A herh tukmi caan a si caah khan. Chungkhar ah hin kei ka darling khi ka thangṭhat ngai mirang nih an in tluk la lo ka tinak cu kha bantuk caan a fel tuk. Anih cu mak le mak lo lo kha si. A sinah nun tam tuk ka cawng i Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Exercise tuah caan, ei caan, ih caan. Nate kan tlinh kan tinak cu si lo. Kan tlinh lo zongah i seh chih, i zuam. Sungh caan tampi kan nei. Nate za seh ti in ngol kha lunglung a kan hmanpi duh lo. Mah khakha nan i zohchun bak la ka ti hna ka fale an pali ning te. Nan i zohchun na nu hi zoh u hi. Keimah hmanh nih a sin nun ton tampi ka cawng hi tiah ka ti. Atu cu zoh ko usalaw. Voikhat cu mu ka darling kha surprise tuah piak ka duh cu. Kum khat chung kai timmi si. Zing ah cun ka bawngbi ka van i thlen, ka angki te ka van i thlen. Kan nu kha dawr ah ka kalpi surprise ka tuah piak la ka ti. Ka rak i timmi cu hawi pakhat a van ra le. Hei fia pa a ka ti oi. Num ko ti a um. La phak ding cang pawl te ding hlah. O ve lo cawn huk ka ding nangmah te i tuah ve ti. A van i tuah cu. A van i tuah i aw a loi colh rua la ka ti. Tuchun hi caan hna nai manh maw leng a ngah maw ti zongah chawn ta hlah a phak hnu zongah hal hlah. La phak ti cu a van i tuah le a tla cawp bak a van ṭhut ciammam hi cu aw. Zanlei nau dawn lai tiang bak nazi pahnih le cheu tiang a ṭhu. Lawi ti awk le ṭha lo. A ka ruahmi le a huaha lo lo te se le. Kha khan a bia kha ka ngai kho ti lo. Keimah ka ruahnak kha cu dawr kha vak dih cang. Atu tiang Efia-nu kha ka cawkpiak kho thai lo. A ka vaivuan bak ko. Dawtmi timetable a nei lomi cu mu kanmah family a rawk lawng si lo mi family tiang dawh kan hrawh hna cu. Lengtacalh zong ah khin hong cang hong cang vai ti sawsawh ding si lo. Na nu chim ta na pa chim ta timetable nan nei maw kan hrawh piak sual hna maw i ti hau cu. Hallelujah. Cucaah cun khatiang tiang khan zohchunh awk tlak te kan nun a herh. Zohchunh awk tlak te kan nun a herh. A caan ah cu zi kan kai hna khi ti. Mirang pawl khi an mak ngai cu. An i ṭial ta cu. An i ṭial ta le zi kan kai ha minute 30 ka rau la an ti le an rau. Minute 20 kan rau la an ti le an rau. Kan nih cu a tlacop bang kan va kal le. Mah kha kha nazi kan hei ui lo ning minute 5 cawk ding mi khi dawh cawk hu kan va tong thul kan va tong thul le kan lawi khi cu rawl chumh zong kan tlolh dih cu mah cu kan va zai rih hoi cu. Cu thil cawk te hna, lengchuah te hna kha an nih cu an i fit dih. Zoh ah cu playground an kalmi man khi zeitin dah an ti tiah tam deuh cu mu. A za ti ah cu an lawi viar. Kan nih cu ni cia seh kan kheh ka lawng khi si rih. A mui rih lo, ni tlak rih lo kan ti kan ṭhu. Caan upat a thiam lomi paohpaoh Pathian nih a hmang kho hna lo. Aa tlacawp in khua a sakmi paohpaoh cu Pathian nih nuntu a cawnpiak pek hna, a hmang kho ngaingai tak hna lo. Sikan lakah sikan a nei cemmi cu kan Pa Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Jesuh Khrih si. Zingthawh a fel bak. A fale kan tha thu tuk. Thlacam caan a nei peng atu ai zuk kan ti lengmang mi khi khoika ai zuk salo cu ni khat ni hnih hna ruah va ul peng cu kan pa hi. Kan pa Jesuh hi a tlacom khua a sa bak lo. Amah tham lai te kal i kum 30 le kum thum fai lawng a um na te pa nih a fialmi rian kha lim dih cikcek. Hallelujah. Tham the bal an kal cu. Atu caan kong zong ṭha tein kan zong Pa chan, Fapa chan, Thiang Thlarau chan le atu mu thiang law a rat hnu kong zong khi ṭha te kan cawn manh lo caah a si. Cong sukha vialte thamlan lawng te si dih. Israel mi hna zong kha tham in a hruai hna. Kum 40 timi zong 30 kua a ṭhum lo, 40 kha zong a kai lo. Cu ruangah cun kei ka ngiat lengmang mi cu caan upat a thiammi hna hi Pathian nih a cawisan deuh hna ti. Hallelujah. Cucaah kan zate tuchun caan ah zohchunh awk tlak kan si khawh nakhnga zingthawh hi fel hna usih. Thlacam caan i ser hna usih. Atu hi nanmah le zong nan si men la mu. Laimi family tampi rawl kan ei kho ti ti kho hna lo. Hmunkhat te rawl ei ti caan hna hau cu. Inn zong siseh restaurant pakhat te tal mu. Ei ding si cu. Aw rian a ṭuanmi lawng te zapani ni khat te tal cu aho hmanh khoika kal hlah u. Hawi le sin zong kal hlah u. Hihi cu mu kum tir tein kan i sep ciami si aw kan ti hna la la pei. Kha bantuk kha kan van ser lengmang te leng chuah caan, khualtlawng caan, eiṭi caan, thlacam caan, Bible rel caan, rawl ulh caan. Kha kan sermi ning te kan kal lo ahcun khakha ziah i ti khawh si cang. Family thlacam tik zongah aw hmaithlam hi tuah ding si, hmaizarh ah mei kan tuah cang ding si. Aw tukum chungah mai pen len ning si kaw mah hihi zan chiar te thla kan cam kho zarh khat ah vui hnih vui thum tal cu thlacam kan nen chih peng lai kan ti lai. Ngakchia tete uar an ummi cu kha hmai thla cu hi kanmah lei si ah cu Brisbane ah kal ding si hi hi thlacam i nen chiu kan ti hna cun an thlacam a tui ngai cu. Paleng kan neihmi kha kan piah ding a um lo ahcun thlacam awk zong an thei lo. Thathawh awk zong an thei lo. Huam le huam lo ding zong an thei lo. Kum a van dih tikah zeihmanh report kan i pek kho ti lo atu hi. Khrihfabu ah cu report pek hi kan i fit ngai. Tangka zeizat dah lut zeizat dah a bau. Ah, pastor report eh nan hei ti thul cu mu. Kan hei ti thul cu mu. A ṭha ko. A ṭha dih ko. Asanate family report hmai ai pe kho lomi kha Khrihfabu report pek kha i bawh duk ding si lo. Pa cem nih kum a dih tikah nupi fa sinah report kan pe kho maw? Ih caan lawng dah kan i pek la, phone deh caan lawng dah kan i pek la. Phone deh caan zong kan i suai lo. Roi caan zong kan i suai lo. Bible rel caan zong kan i suai lo. Atu hi nazi 24 bak kan nei i 24 ah hin nazi pariat i caan ka van zuk lai. Cun zeizah dah tang ti sia 16 a tang i 16 ah khan pariat cu rianṭuan caan ah ka van chiah lai. Pa zeizah dah tang? Pariat a tang. Kha pariat ah khan nan phone deh caan nazi pathum ka van zuh lai. Upa he ngakchia he mu pathum cu kan deh viar cu tu hi. Kha a tangmi kha a tangmi chungah khin na Bible rel caan kha van tuak ko. Bible na cawng lengmang hallelujah amen na ti Pathian na thangthat lengmang mi nih kha kha zawh la ma zawh hlah no nga lo nga lo nga lo. Na nupi na zuza caan te nazi van tuak ve. Na va na van bawmh i a tha na nuamhter mi le na chawnh na biak mi le na fahniang tiang caan na pek i ka fa zei na lawh siangna kha na tha ba tuk maw aw sakhe caan na thiam tuk satak satak ti i bia na ruah mi caan kha van fonh law a um lo men la cu hawi vial cu phone kan chawn thawngtha ngeih na hi a tha ko mu phone i thawngtha ngeih nupi va zong i chawn ti lo I ngeih caan te i ser hau cu. Phone deh caan te i ser hau cu. Atu kan fal phone deh ve, kanmah phone deh ve. Sia te zong phone i deh hnawn bia i ruah. Hruaitu zong phone i deh hnawn bia i ruah. Kan phone hi cu kan phone hi cu mu. Nga sa bantuk sa ko a ruh lawng te kan ei le tu hi kan or zong ai tap dih cang cu. Khuachia hmanh nih timetable a nei. Timetable a nei lomi cu zumtu tam deuh hi kan si. A tlacawp in khua sang hna hlah usih law cun timetable ka ti tikah khin Pathian nih zeitindah ti nan khuakhannak kha Pathian sinah pe u law cun Bawipa nih lam a tlinter lai. Hallelujah. Khuakhannak a nei lomi cu Pathian nih zeidah tlam a tlinter la? Tlinter la lo. Cu 2026 pin lei ah hin oh kan family ah hin khoi ani ani ka pastor pa oh pastor ai manh lo si le ani hi Pathian nih a mi hman mi hman bak a si ca Norway ah maw kanmah Denmark chungah maw khualam hla cu ca zong a har cu si caah cun kan family chungah home crusade hi ka tuah ve bak a hau kan ti ve hau cu tu family ka hal hna tikah kan nih le cu home crusade a tam ngai le kha home crusade nih kha family family a dam tar i family a dam cang ah cu Khrihfabu a dam cang cu hallelujah cu kei nih family ka cawnpiak tikah zeitindah ka cawnpiak ve hna ti siah cun na Khrihfabu ah na fel maw timi khi kei cu Khrihfabu ah khin ṭha te thluachuah phurtu an si nakhnga ding caah ka cawnpiak peng hna. Na pastor pa nai pehtlaih ning a hman maw, na cheuhra cheukhat na pek ning a hman maw, Khrihfabu ah thluachuah lupitu si ding ah Pathian nih an thimmi si ti khin kei cu home crusade ka tuah ah khin tikhin ka van ka va cawnpiak hna cu. Cucaah Pathian rianṭuantu kan pastor hawi tampi zei an ti aw Efia pa na thawngthai a thianghlim tuk le a kan ti i a ka daw lomi hi an um lo. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kum sau sau ai pum ti lomi kha a hmai cem hna an van ṭhu cu aw. Kha an pata te le hruaitu nih an theih theng kha lo Pathian nih a theih ah cu za ko cu. Mah kha ka tlun tak lengmang hna. Family chungah oh home crusade hi kum khat ah voi thum tal tuah hau cu. Voi li tal tuah hau cu. Atu cu crusade kan tuah dan zoh law. Atu ah crusade nan tuah kan tuah cio i one in kan tuah two three four five in kan tuah. Three three tiang kan van phan. Thazaang kan ngah tuk lio si. Kha three a dih hin kan a di ni one tiang kan i din than i kan na cei cikcek hnu ah khan crusade kan tuah than i three ah kan van kai than. Kan nih lei khi zeitin nan tuah ti si ahcun minung kan si caah crusade kan tuah hnu ah an tha a der caan um i an tha a chia caan um i thu ah hin an van kir tawn. Asa thu an van kir bak hin an pe ṭhan i tari ah kan kai four ah. Four an van kai i tlawmpal te an thazaang an van der i five ah khan an van nawl ṭhan. Tikhin tikhin an kai. Cucu zeitin an tuah? Kum khat planning bakin cu tin in an bawt te kha khun an hal cia hna. Family tling tein Noah lawng chung chung tling te an lut bantukin vawlei ah zeitluk rian ṭuan ko man he kan kal a si kho lo an ti i chung tling tein family crusade hna kha sawm kha an si. Kannih lei cu nikhat ni bang zat pani zan tiang chungkhar pakhat nih zarh hnih zarh thum an tuah peng. Bawipa tu nih sunparnak co seh. Atu cu khakha a lonh cang i fale lawng khemh, nu lawng khemh, pa lawng khemh an tuah i mah vialte kha Khrihfabu thluachuah a van phur ciammam i zeidah an nei ti si ahcun family timetable kha an nei i an timetable kha Pathian nih thlua chuahmi rak si. Hallelujah. Cu lio i kei zong ka duh ve timi pawl an ting ti lo. A tlacawp in Asia pa ka duh ve hung ka leng ta lo zan khat te an ting ti lo. Keimah lawng ka si lo, keimah ka lawng ka si lo. Hi Pathian mu, Pathian a tam halmi an tam ngai nan tam ngai tikah a ṭuantu nih kan tlawm, pum i ṭhen awk le ṭha ṭung lo cheukhat cu a kan thih tak i ka ngaih a chia ngai. Siapa tutan a phak ah cu ka kai ve la a timi kha an ruak cung tu ah khan ka va phan. Ka ngaih a chia ngai ngai mi cu cucu si. Pathian rianṭuan ah zei rianṭuan man kai harh ka ti duh lo. Asinatein thawngṭha ka chim manh bak hna lo i an nun a liam cu ka ṭap bak ko. A foi lo ka ti. Zo si timh ciammam te kan kal hmanh ah a awl lomi thil a tampi hi nan thei lo maw? Timh lo lebang ahcun mu Kawl nih zei an ti? Kale ciahmah hle kha ṭhawng an ti i kan tawn hnu lungfim cu zeidah san a tlai. Kan tawn hlan i i tim hna usih. Hallelujah. Timhlamhnak ṭha te a neimi siangngakchia cu cami puai a ṭih lo. Hawi phone nan deh lo ca a ciah. Hawi nungak an len lio ah ca an ciah. He ca an zoh i a cami puai ko ko kha an nih cu an i ngeih. A ruang cu Kung fu ka chuak lai, distinction ka hmuh lai, doctor lai ka ngah lai i engineer lai ka ngah lai tiah na ruahchan camipuai an ṭih lo. Asanate timhlamnak ṭha ṭhia nei lomi cu camipuai lei ah an i zawtter. An lu hna a fak. Camipuai taktak ah zeitluk khua a sik zongah an thlen hna chuak cang. An pawng sia ti an dir si le lai lei content chim ahcun ti ti an khu sawsawh zong khi kan i phuhrung kan na khawn a sen dih. An cafil mi kha zoh an duh an zoh kho ti lo. An pawng ah dir ko mi sia kha khuachia hmuh bang an hmuh. Kal zawzawk seh ti an duh. Nihin ah zei ruang ah dah crusade zong kan kai thla zong kan cam i rawl kan ulh na ti. A caan a phak tikah kan thlen a chuak lengmang i ruahchannak a ngei lomi hna ngaihchiat bantuk kan chiat lengmang ti si ahcun timhtuahnak ngei huha loin zing kan thawh lengmang caah a si. Nihin ni pin lei ah zei bantuk kan sin ah a rat zongah Goliath caah Pathian nih David kha tukhalnak te ah timhtuahnak ṭha a neih a neih a neihter i Goliath a ṭih ti lo. Kan hmai ah zei bantuk ra ko hmanh seh timhtuahnak ṭha te ngei in hmailei ah teinak a lak kho chin lengmang mi kan si khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh.